Kardom de ho kelang rat atum. Jirpo jirpi lapen pipo phurun atum, sarpi sarpo atum hute, neli pini neli labangso kachetongtang alam kachethanji ho. Kopai le ave te pu alam hedi. Bukak ati le chongthu ta a-et ave. Son tong keplang detlo ne pilo ne, neli live along. Chuma pathan tha he. Sita kopai alam ta klangkle so angdeng ke. Neli live along lapuson helo. Lasi non apor ke neli ke kesoi ret te, kaningje ret te, kethan ret te ke abang ke lalo. Ha ASDC ahut pen kedo, lapu laben, lapu laben, lapu laben po party nangchethakpo. Ili kedodun aparty ASDC ahut ingdeng isi kehaidun chelo. Aphi abang nangchethak tolo ASDC, CPIM, lapulo jo. Lata akerem alongsi pho chit chit chitlo. Congress akai nanglelelo le. Congress akai kangtang thektik. Congress henoji ruru rara. Anke ladak isi angdeng apai nangdo thulilo. BJP. BJP, non BJP pu ta. Dak alom ke BJP pu alam ta ningje hai bang ave halaso ahut. BJP pu alam ta ningje hai bang ave. Inut neli ik pu do. Neli ik abang tengkaipik, lake non neli hem adungsi dolo. Tengkaipik, tengkaipik, sita BJP amek kepavang atumlo, dak netum a-PS along. Amat alang ne ik pinak pu ajoine neli ta hadak chedodunlo. Netum la korte banghini bangkethom pen bangthrok pho angbong pensi labangso BJP alam ke phosarlo. Labangso phosar halaso ahut ke flag anta tarthai avesi neli ik ahem thekkup alongsi flag chetartan, BJP a-flag. Amat neli ik aphan irthulo Modi. Non ta Duar Bagori along ke netum Modi pu amen kachelong do inut. Lake neli iklo. BJP a-flag kesok tanlo. Laphan ke Modi pusi pukoklo. Puta Modi pusi seputar putur ta hangjo. Halabangso ahut pen ako monit atum keja atum nangkechokche adim langdamlo. Roton Engti pen Richard Tokbi. MAC election atum. Pelama independent inut nangthurlo le. Alam ke. Nelitum abang ke ruling alongsi kedo atumlo. Halaso ahut. Amat hala independent Richard Tokbi nangthurlo, Richard Tokbi along dodundedetlo netum ke. Roton along hedodunkoklo. Amat nangke labang nangrem ik tanlo. Ante ke ne si BJP amek kachepavang. BJP alam ko-an kachesong. Lapulo jo. BJP amek kepavang ik ke halabangso Horen Sing Bey si MP thurji pu alamlo. Halabangso thurlo pulo tangte Karbi Anglong aphan isi amon samvan thekpo pu ajoinelo. Kelang BJP kachepedukdun pen thangta levelo. Independent atum abang nanghaidetlo ke ante ruling along, ruling a-group along kedodun abang keremdetlo ke ante. Non ke netum aphan amek ta nanglangle ke hu. Lahelo don tu. Lasi nangkepaduk ta keja atumlo, nangkepajoi ta keja atumlo. Sita nangkepajoi abang komhek ma nangkepaduk abang omun na. Lasi non ke ning oi ning keduk. Anke la-an arat atum ke pusi moi gruilo non puta. BJP aphan keklem vekvek atum abangsi non ke ason ave. Pulote netum matha dam-ik tha he. Pi apotsi BJP aphan non abang kelang thusele tarelo. Ha. MP le puta non abang hini an dothulo jo. La-an angbong pen lahai keduk kesung netum alongsi dolo. Non nelitum asonson aphan ke ako nangvithu ke kopilo ho. Arunodoi ta avelo, nani a-job card ta avelo. Ason kaprek kaprek la-an kedo-o lang a-scheme ta angbong pen ta. Hem ham kelongdunji kaphe alamlo don tu. Thang er ta ave. Sar atum chokche akam lake. Keja atum chokche akam lo. Pu jo lasi neli kai angbong. Non ke la keja atum aphan neli ke bisas penang menung longle dia titi lo. Echongthu jo. Ha angsong central abang mesen la idung ra kedo atum heno. MAC atum aphan lasi la-an angbong pen puta kecholongle, puta kecholongle, puta ke-receive se, puta ke-receive se. Ne bidi jut ongsi neli ke non ke J.I. Kathar APHLC alongsi. Pe ha pu ruling ta sorkar along le dodun seta. Lapu lapen po ilangli keduk atum aphan, rongso atum aphan ke. Kelong nangji apai pu le do ta hala bang adon rap atum aphan chipipo. Non lason ke, edon ave, rap ave, bek ave po jo. Ta pu lapen kelong tang batai than pipong, than pipong. Ale neli ke si amur mano ke mut chedong pet pen. J.I. Kathar APHLC labangso group alongsi neli ke lut nangkoklo, athe pok dokok, purak thak ta kave, kave le pute. Lake khei aphansi karjap rongri rongpat aphan lo. Bu, jo, labangso alongsi neli ke klem, non puta klemdun bomlo. Neli ke ako labangso asong along ke do nangkokpo, do nangjilang lapen Karbi solangdo rat atum ta manghu ra nangdelo non apor ke. Ako non jo, nidung nirai atum anta, halabangso atharve nangchomatdun atum ke phoset salo non ta. Neli party lapen, pilo, neli jirpo, neli jirpi, ladak angbong sitame, nephan nangchini atum an sitame, nelitum kaita chingkilo chethanlo. Athe, puta avelo, puta avelo. Lapen nelitum asonson abangke, non abangke, nane horbong pen, nane kechet pen, nane poisa pharo pho pen kedengji atum ta kalilo. Neli non, pilo, ningkan sirkep angbong, badu along pen ta sika isi ta avelo. Na hajira dunpo, hajar chongdatpo, chopo, puansi kerengdunlo. Lapulo. Lasi pu puta kave atum ke kaveji, lasi itli mane, chopelama chuhungdun ra nangne la ruling atum along ta ipipe aphan ke bang long atum si longchoji. La ahok si kaningje laso alam pen rong aso atum matha dai mektha. La-an an an meeting dun an ghori pen thangta ave. Chihoman chihomi. Lahelo neli. Kero nangji aphan abangke rovek nangji bonta. Lapen kesorsar nangji aphan abangke sorsarvek nangji. Kesorsar nangji aphan ro rong chokchelo. Mane parlin phit aja abangke heno ahok te ahok nangji bonta anta. Neli kai along ke la ahok alam si neli ke ahok chethanlo. Lasi non daksi neli ke la APHLC J.I. Kathar alongsi dodunlo, chesongdunlo. Kachesong aputhak ning kangsam non ko dokok pusi neli chesongdun bomlo. Kardom. Kelang rat atum dei.